Lentol Veng, Sahei Veng, Vengsang, Church Veng, chule DC Veng ahin, veng gup tah kaum uvin. Hichepa hi kitung hen lang, athilbol kive le ti, houlimna jang dingin tuna tou jouse, ka agent dingin appointment kabol tan ahi. Tukum a pat a NDA jong numei jong tou thei tan. Khutile Indian government a jong change um tai. Next, Ngamsanglin. Ngamsanglin, phaten hin sep o. One, two. Chule tu chun nungah tangval bai lai, ati lai, bai ati lai bu. Semi final hi Church Veng toh Sahei Veng. Nakibol sa department te. Lentul Veng! Church Veng ready? Ready. Church Veng ready? One, two. Church Veng ready? Ready. Church Veng ready? One, two. Sub tau, sub tau. One, two. Hello, hello, check. Chai, chai, guest ho le VA ho ahi in, inspection bol jing lai u ahi in. Tuin, guest ho, Khupi Vengsang akichai chai tung le Sahei Veng. Okay, sit down. Hello, Lentor Veng a visit u, Lentor Veng visit chai teng ule, DC Veng visit u hi achaina pen a ding ahi. Chief guest pa stage lang atouna ding ahin kijot toh kilhonin lungset tah in venga mipi jouse i umna cheh uva ding dingin i kihetsah uvin ahi. Chief guest pa le anungjui ho. ahung lhung tauvin, amaho atou chai teng uleh ina tou thei u ahi. Achaini chana eipui lhung uva, amasapen in Pathen loupina ipe masauvin, tunia ikimanchah diu dan alhangpi in phongdoh inge kate. Tunia jin guna eipanpi u Pu Khaipao, Caretaker ADCC and President BJP Churachandpur, Kinpi Pi Nemkhonei Haokip, Jinjaum Nungah HB Haokip, ASP Churachandpur, Kinneipa Pu Paojathang Haokip, Secretary MSVA, Jindei choma kikou ho Pu Linboi, Secretary KIC, Pu Ngamho, Secretary KKL, Pi Ningkholam, Social Worker, Pi Baby, Phaihal Inpinu, Pu Lunkholal Chongloi, Proprietor GG Cafe. Tunia ikimanchah diu dan alhangpi in phongdoh inge kate. Phat homtoh ding Gollhang Thangminlal le Nungah Pi Ning hintin, phat phat taona Upa Khupkhothang, Chairman MSHB. Chavang Golnop report, Pa Seiminthang, Secretary MSYC. Kipaman hopdohna, Gollhang Paomalen, Secretary Games and Sport. Thuseina phat, Jingun, Kinpinu, Jinjaum, Kinneipa, phatchai taona Pastor. Phatchai taona Pastor S. Amang hiding ahi. Tuin iphat u, abona vopsahna dingin phat pat taona Upa Khupkhothang in kou tauvin ahi. Pathen geldoh in mitsingin taona ana mang ute. Loupi chungnung, lei le van sema chungnung ka Pau Pathen. Tahsa thila hung kitilkhou tua hung kilamkai ding kahiuvin, thusei ding lasa ding ijakai nang nei lamkai uva, ka phat u ka chai ka sei kitup tah a na lhagao nei umpi uva, sunglu pau a eisun u phat thei jouse a kona nangman eihoitah uva, thusei ding lasa ding ijakai nang na manchah dingin, O Pakai a chungnung ka Pau Pathen, ka phat ho jouse, ka program ho jouse nangma khut a kilhanin, kipa thu seiyin, athisan mantam tah lhet pau ka Pakai Jesu minin na koma ka taona ahi. Amen. Lemna thusei ding program a chun jao hih jongle lemna thusei ding Pa LB Lalboi, Vice Chairman MSVA in kou tauvin ahi. Jaum tah Pu Chip Jingun, Pu Khaipao Haokip ahin, Kinpi Pi Nemkhonei Haokip, Jinjaum Nungah HB Haokip, Kinneipa Pu Paothang Haokip, chule Jindei choma kikou Pu Linboi KIC, Pu Ngamho KKL, Pi Ningkholam Social Worker, Pi Baby Phaihal Inpinu jouse ka jana salam kahin pe masan ahi. Tuni hitobang program kigong hi Youth Club te ho hapan a jal a VA in ka tosot uva, ni thum sung tarik 19 a pat a kisuhhalna Chavang Golnop M Songgel in kum thum kum li dan seh a kana man jing u. Ningkum a man ding kati uva ahile, lockdown toh itoh aboi jeh in tukum a hung kimang in. Tuni nikho hin, goma hung ju kit in ahile, item ho chu dei bang in aphat chan in kichai pon. Pu Chief Guest ho chu phat chan a hung lhun a le keiho kana kichai man pouvin. Chujeh in jong Pu Chief Guest le anungjui adang dang ho chunga ngaidam jong kahung thum kit in ahi. Opening a pat a adan adan a abol uva le Youth Club te chu program confuse ana che diuvin. Ajeh chun, program akitoh lou lou hung khom mai thei hin, kihe thei mo hitin. Hiche chu ahin lemna thu kaseina, tuni hin, kichep golseh tampi akichai nunga hi achaina a Upa football final hi Jingun ho vet thei dinga akhan u ahin. Hiche tilou hi item dang jouse kichai ahin. Prize jong Youth Club hon arrange ana bol dungjuiya hop thei thei chu phatechan kitup tah a hin gong nauvin tin, hiche program iman sungse uva Jingun hon jong pontho tah a nei toupeh diuvin jong kahin tem kit in, chule khosung mipite ho jouse jong tomngai tah in ana pang cheh ute, ti chu kachomcha a lemna thu kahin sei ahi, kakipah e. Tun Chavang Golnop report, Pa Seiminthang Secretary M Songgel Youth Club a kona ngailhah ding u ahi. Amasapen in tuni nikho pha damna eipeuva Pa Pathen thangvahna pe masapen uvin. Chule, tuni khoa guest, a eihung panpiu jin ja umtah ho jouse ho le, sah le lhanga u le nao, nu le pa, hung khom ho jouse amasapen in kalemna chibai kahin bol e. Chavang Golnop hi tukum hi akhatvei channa jong ahi dih poi, 2003 kum langa chun akhatvei channa hi ana kimangin. Hiti hin, kum khat kum ni chu kijama hung kiman le kum chenga chu hung kijo lou ding tah jeh hin, kum ni ham, kum li ham dan seh hin VA thusah noiya hung kibolin, tukum, kum 2021 hi anga vei chan ahitan. Tuchung hin, kichip gulset lang hihen lang, pu le pa lam lang hijongle, individual a jat chom chom items tamtah ana umin. Amasapen in hiche Chavang Golnop hi ni thum dan seh a ana kimang, ni thum lutna ana kimang ji hijongle, tuchunga chun marathon race in ana kipanin, ajo in cultural dance ahin, parade ho aveng tina, hiti hin anopna thei chan dingin, kisuhhalna dingin ana kibolin, individual a jong items 100 meter race ahin, long jump, shot put, high jump kiti ho jat chom chom ana bol uvin, football ahin, volleyball, hiti hin chom chom ana bol uvin. Anopna thei chan dinga hung kigon jinga, hung kibol jing laiyin, kipa umtah in ateh khangin, i enjoy pi mama jing uvin. Chung chuna, tua jong hi, tuni khoa jin gun ho, jin ja um ho jousen jong, i golnop ho hi, amahon jong a enjoy pi uva, amu ding u deisahna jalin, upa a football final hi, jou le, kichepna chu hung um ding ahin, hijeh chun, lamkai ja umtah ho jong tepna inei uvin. Hiche chun lhonin, tuni khoa jin gun a hung panpi ho, kipa thilpeh, kipa vetsahna in, Youth Club in jong thil neocha cha kahin bol nom u hichu aban hin jom jing katin. Amasapen in, Pu Chief Guest, Pu Khaipao, Chief of New Buljang, ama lungset tah in hung dinpeh uvin tin, President Pu, MSYC President Pu in hiche pehdoh dan in nei diu ahin. Amasapen in simlhahna hin nei kate. The 5th M Sunggil Chavang Golnop 2021. Mangmo thilpeh, Pu Khaipao Haokip, New Buljang Inpipa. M Sunggil khopi Chavang Golnop kipaman, hopdohna kin gona, jin gun hina minpu a, loupi tah a neihung lhatpeh jal un, hiche JM Paul hi kahin bapeh uve. Chungmangpan phattheina boh jing tahen. Dated 21st October 2021, place M Sunggil, MSYC. Abana Kinpi Nuai panpeh u, Pi Nemkhonei Haokip. Ama jong hung dinpeh peipei un tin. Athu hi kibang ahin, hijeh chun abonin hin simdoh da tang kate. Abana jin ja um, Pi Hasbi Haokip, ASP, IWCAW Churachandpur. Abana kin neipa Pu Paojathang Haokip, Secretary M Sunggil Village Authority. Chule tunia jin dei choma eihung peh u Pu Lenboi, Joint Secretary, KIC, ma. Abana Pu Ngamho, Secretary KKL. Abana Pi Ningkhulam, Social Worker. Oh. Tuhin Pu Lunkhulal Changloi, Proprietor, Gigi Cafe, ama joh kou masa ute. Pi Nemkhulam, General Secretary, Saikot Mahila Morcha, ama jong tu chun ahung lhung tan, chule Pi Baby Phaihal Inpinu, amani chunga ahin kipa thilpeh neocha akibol nom in, amasapen in Pi Ningkhulam lungset tah in hung dinpeh uvin tin, President Pu. Chi injo a chu kibang ahi in jongle, amani a dingin tumbeh in thahsim kit ing katin. The 5th Emsunggil Chavang Golnop 2021, Mangmo thilpeh. Nu Ningkhulam Haokip, General Secretary, Saikot Mahila Morcha. Emsunggil khopi Chavang Golnop kipaman hopdohna kin gona, jin deichom hina min pu a loupi tah a neihung lhatpeh jal un, hiche jempol hi kahin bapeh uve. Chungmangpan phattheina boh jing tahen. Dated 21st October 2021, place Emsunggil. President Pun pehdohna in neipeh uvin tin. Abana Pi Baby Phaihal Inpinu, ama jong hung dinpeh pei u le kipa um inte. Athu hi kibang ahi jeh in hin vel sim da tang kate. Emsunggil Chavang Golnop. Ilapiu. Asim koi ahi dem? Emsunggil Chavang Golnop. Ilapiu isa asa jing uvin na. Emsunggil Chavang Golnop. Koi ahi dem asa, asim? Mipi ho ahe um vam? Pa Thangkhulun le Pa Nimkhungam na. Amani jong tunin avelin igeldoh kit uvin, la ngaitah Sunggil a dinga eisempeh u. Amani chunga kipa thu seina chungchon uva thilpha lentah bol jou hih jongleu hen, tuni nikho in kipa vetsahna in neocha hijongle ibol nom uvin. Pa Limkhungam le Pa Thongkhulun naumna mun hana konin hilanga hin neihung peh leu chun kipa um inte. Amani hung jing lai in hiche President pan pehdohna hin neipeh u le kipa um inte. Pa Limkhungam. Mipi ho ikhotna behpeh ute, Chavang Golnop lapi sem, Pa Limkhungam le Pa Thongkhulun e. Kipa um e. Bana jong avat dungjuia hi in bol bol jing diu ahin, hichan chu kit dante, kipa e. Iphat u na ban, aban na chal pei u hitin, thuseina phat in ana che u hitin, tuin thuseina phat nei dingin Jingun, Pu Khaipau, Caretaker, ADCC President, BJP Churachandpur in ikou tauvin ahi. Sunggil vangkho. Keiho gollhang lai le neo lai nikho kageldoh in, laiya hin in themcha ana chengin, Pathen in leiset achom chom in eipui uvin tuni hin eiho Kuki society a dinga khonom pen le kho kitoh pen, Chavang Golnop aman jongle, kho jouse sanga manghoi thei a kilungtoh khoa eisempau Pathen thangvah in um hen. Tunia dinga program sem ho hi nangho kalval a themlou um taponte ti kageldoh in ahi. Ijeh inem itile kei Kuki Inpi kum 22 ana pu a, President term ni chan ana pu kit na, Akai talou anga hilouva, MDC kateh got jeh a, nangho phattheibohna toh ana kiresign kahi jeh in, KKL kiti, Kuki Inpi kiti ho hi, tuni chan geiya alhaina jouseuva kanungjui jing nahin. Ka term subukim louva, government a nangho lungsetna nge a, elected ni vei ni nabolna ban uva, opposition um hih jongleng, tuni chan geiya hi akipa niu le anop niuva, fail louva jui jing pa chu kahi ti kasei masat nomin, chungel a Jubilee man uva laiya kathusei hin tuni chan geiyin kalungthim asukhan. Hijeh a chu tunia hi chief guest a neikou uva ahile, kei jong, aiti lai hijongle, ahung lhung kit ding ho jongle, ka team ho kahin puijin. Hichepa hi kitung henlang, athilbol kive le ti, houlimna jang dingin tuna tou jouse, ka agent dingin appointment kabol tan ahi. Kei eisei aum ahile, cha chohpeh uvin lang, nungsei tahin ana tin in kahin tem kit uve. Ajeh chu, Chief Minister pa hi ama touna tou jou kium lou. Ahivanga Biren seiset dan u kati jeh ahin. Biren bana seiset Khaipao chu seiset ding sa ana hi kit in. Hijeh chun seisetna ahung gin phot phot le tuna, hiva kamipi ka agent ho hin, sei hin tin cha in akam ana hung bit jiji tauvin e. Tunia kahin tolkonpi hi nalah uva kasei nom adang ahipon. Tua Hill Area Bill kiti hi Assembly um kit talou ding nunga kipudoh hi. Eiho ikai ngeingei uva le, district a dinga Hill Area MLA kai, male ho 40 ahin, ST khat ahin, ST a 19 ahin, 19 ho toh pangkhoma i bill u hi mipi damtheina ding le Manipur ten jong apom thei diu bill a pudoh a, i changkei a phut hilouva, i loite jouse kaidoh jouse toh, i District Hill Committee khantouna dinga hi lobby bola lolhinna ding pan kalat ahi ti jong nalah uva kaphon nom ahi. Ajeh chu kum 5 hui lhung kei a kipudoh ahile Hill District ho kipana kham kiboldoh ding ahi. Ijeh inem itile Hill Matter kiti chu hiva chu nangho toh pangkhoma kum 10 ADC member ihiuva chairman nivei ituhnauva hin atou khalou ho sanga atousa hon va inom uva le aning a kisei thei intin, ahelou lai ho hetsah thei ding le anomlou lai ho nopsah thei ding chu eiho ipan uva le adang sanga ilolhin joh diu ahi ti jong nalah uva kaphong nom e. U le nao kiseisetna ding angaipon, Saikot a mi jat ding jongle ading ho kiseisetna dinga candidate hilouvin, hilai muna natong ding veu hitin, jouvinte iti pau joh hi lungset tah a ingaito uva na itoh diu ti hi kanomin, hiche ho lah a chun kamitmo kamitthei velouvin, Khovin le Vohlhahni le Vokhaipao tia koi jang keiya polling a neilutpi diu tuna katepna ahiuve. Hitoh kilhonin tuni hin Chavang Golnop lamkai hon dangka tampi sen diu kaginchan. Hichun ken jong kapan theina khamkham tin dangka 50,000 kahin pohpeh uvin, lamkai hon kipa inte. Kakipah e, chan chu tante. Kipa umin Pu Khaipao, Chief of N Boljang, intending candidate 59 Saikot ahin, nungah HB Haokip ASP Churachandpur ama in ikou tauvin ahi. Tuni phat hoitah, phat phatah eipeu Pa Pathen amasapen kathangvah in, Pa Khaipao in sei ding jouse seitan. Ken thil khat bou kasei nomin. Chuchu ipi ham tile, M Songgel kho hi, kholen ahin, mi jousen akithangatpin. Opening ceremony a video chu mun jousea viral in. Hiti tabang golnop thupi ti comment lou koimacha umlou hin. Hiche golnop ho ibol thei jiu ipi ham itile, tu khanga i u te ho, i pa te ho, ana kiha bol uva, kham anei chet jiuva, hiche tabang golnop hi ibol thei u hin. Mabana jong hiti tabang golnop ibol jom nom u ahile, tua khangthah hon, tua i pa te ho, i u te ho kham lu, hiche sanga sang jojo, hiche sanga tam jojo imu theina diuva, ikihambol u le, hiche golnop tua nga veina hin, asom veina, 20 veina chen jong in man thei diu hin. Chujeh a chu golnop iman diu, i khosung u anop diu, ajole Churachandpur pumpia, Manipur pumpia min in het jing na diu chu tu khangthah ho ahin. Chujeh a chu khangthah ho kiha bol un tin, hiche chung chuna numei ho kiha bol dihset u hite. Territorial Army a, ahilou le combat a officers, NDA a, tu kum a pat a numei ho jong tou thei hitan na. Numei ho army officers chu amasa CDS bou, short commission bou a exam ape thei hin. Tu kum a pat a NDA jong numei jong tou thei tan. Khuti le Indian government a jong change um tai. Numei lut thei louna mun a jong numei lut thei ahitan. Chujeh a chu numei ho kiha bol diu. Nangin kham khat nanei a, ipi ham khat nahi le, nanu chu koiman an genthei bol lou ding ahi. Hiche he in lang, hiche motive beh chu nanei ahile, numei ho katilkhou nanom ahin. Hiche bou chu hin, khangthah ho, eiho khut a kingam ahin, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, khopi, hiche golnop ibol diu eiho khut a hin, chujeh chun khangthah ho, adih dia numei ho kiha bol u hite. Pe ding ima kanei pon ken. Pe ding jouse Pa Khaipao in ahin pe tan. Pa Khaipao nungjui kahiuvin, ama hi legislative ahin, kei executive bou kahin. Chujeh a chu pe ding jouse Pa Khaipao in ahin pe tan. Chujeh chun Pa Khaipao chunga kipa thu kasei e. Tunia kin neipa ipanpi u, Pu Paojathang Haokip, Secretary VA. Ama in ikou tauvin ahi. Tarik 19 jingkal pung 5 pet in tuni chan gei in Pathen in eiumpi uvin. Tu phat dinmun chan a eidinsah jeh uvin amasapen in i Pau Pathen ithangvah uvin ahi. Kei kahile tuni lha ding ti taute. Tu phat na din guest kahipon, an kin neipa kahi jeh in, kipa thu lam joh in sei inge kate. Amasapen in, ipu ipa te ho, ana mollimsa le tua, Pu J. Lungdim, M. Songgel Haosapu le Asemang Pachong, khosung in phutdoh ho, jana le ipeuvin chule, hiche Chavang Golnop hi, kimo khop a kiboldoh ahipon, khopi assembly a member jousen akhut a tuna bol dinga kiphatsa ahi dungjuiya kibol ahi jeh in, MSVA le MSYC in ahung kilamkai thu ahin, hichea panla jouse chunga kipa thu kahin phong in ahi. Tunia guest a ipanpiu, Pu Khaipao, intending candidate 59, Saikot AC a MLA hung hi ding, ti taute, ahi ding pai tai. Ama hin, chule nunga HB hin, additional SP, chule Nu Nenei, chule VIP a ipanpi ho jouse kajana u kahin peuvin ahi. Donor ho hin, chule adeh a ahin lamkai MSYC executive ho hin, veng leader ho jouse chunga kipa thu kaphong in ahi. Nini kakilep min, kakilep doh nan. Tuni lha langin khao ni noisah u le, tu chu, tu jong kakhut e kithing dot dot nalai in. Ipi ba kana bol bol a va chu kana jao ham. Kakisih deh poi. Kasei got chu nahet thim nan u cha. Achaina in, M. Songgel Chavang Golnop ibol u hi, ithim u na ti taute, ithupi u ahile, kingailut ding, love, unity, peace and harmony within the village, ahi bana beyond na. Eiho kho keu keu lou ding, tua, Inaonu vin asei banga chu, Chavang Golnop mi hijat na mana, All India Radio a kiphong jong kahe khapon na. Ahung kimo phon in. Ahile mi tamtah bazar la kache le, ni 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 thum kan Songgel a kicheng le tiuvin. Hicho hi mi vet dinga, o cha di um nau hin, eihon jong ikiletsahpi lou ding u, ipi ti ding ham, khanai man lou ding u, ikhojit ikhovei hon an copy thei dinga hi, pan ilah jing diu ahi ti kasei nom in, M Songgel vangkho hi group, veng hi Khopi Veng, Lentol Veng, Sahei Veng, Vengsang, Church Veng, chule DC Veng ahin, veng gup tah kaum uvin, veng gup man in 40 val cheh cheng in ahile. Hiche jouse hi tuna guest hon ivet diu chu, aveng aveng a hi, hiche kisan a hi competition kakibol u ahi, ti chu kaseidoh nom in tin, Pathen in M Songgel vangkho phatthei boh hen, kakipah e. Kin neipa Pu Palchathang chunga kipa thu kahin phong in, phun nom khat chu ahile, tua hi Church Veng toh Vengsang upa ho chu football final dinga ana kiging uvin lang. Hiche toh chun lhon in, tuin kin neipi Pi Niamkhonei Haokip thusei dingin kahin kou e. Mipi ho khatvei khut nei behpeh u hite. Amasan, hitobang phat pha le phat hoi eipeh uva, itaonau sang Pathen ihi jeh in, Pathen thangvahna eipeh uvin ahi. Tuni nikho a, hiche laiya kei kahung din ding hin, Youth Club President pan ahung sei in, nivei hi Canada in hinla, ahung sei teitei phat in, kho ngailutna, veng ngailutna kati a kei jong kapan ahin, kei hi imacha a jong kahipon, MLA te ding jong kahipon, MDC te ding jong kahipon, hinla veng ngailutna hung ding kahin. Tuni in, amasa in, Pu Khaipao, Caretaker, ADCC President BJP Churachandpur ahin, HB, katunu nungah nu, ikhat, Churachandpur ahin, kin neipa Pu Paojathang, Secretary VA ahin, chutah le, tunia laiya, Youth Club le khosung ho in akou loi le pai, ahung khom mipi ho jouse, khosung mipi, vengsung mipi jouse, kajanau salam kahin pe masan ahi. Keiho Church Veng, la khun atouvin, kaveng mipi ho khatvei hung dingdoh u le phante. Keiho veng ahin chu tunia hung khom jouse jong neihetpi diu kadei in. Keiho hi katahsa jong alen thei in. Ahivangin kichepna lang ahin koima hi kajou be pouvin. Tuni nikho a hi, kei kahung dindoh ngal phat a chu kaveng chu neokhat kaga choisang in kichom khan nen jong ana gel dau hitin. Songgel Youth Club hon, hitobang chapang neocha cha ngen ahiuvin. Isak lamkaina hin, Isak toh kakitoh lhon in, ajat jat kasei lhon in. Youth Club President pa hin, atohkhompi ho ahin, tohgon ana nei uvin. Pathen koma taopum in, tunin, VA hen lang haosa hijongle, kilungtoh tah in, Chavang Golnop kana mang uvin. Tuni achaini chan geiya eipui u Pathen ihi jeh jong Pathen kathangvah kit in. Songgel hi Pathen jal in ikilungkhat uvin, ikithutoh uvin. Haosa upan jong Pathen ahen, alen aneovin jong Pathen aheuvin, ikingailu uvin. Tuni nikho a Chavang Golnop iman u hi, akitna dingin themkhat kasei be nom in. Ni thum ahile, mi hi, minu mipa, chapang, khangdong, koima hi lungna chemin akipang thei pon. Ahithei ding ahile, akit phat le hapta khat beh bol taute, ti chu kahin tep ahin. Tho thei thei a ikitho diu, pan thei thei a ipan diu. Tuhin koimacha lungna chim a kium hih beh jingin. Kei chu hile, kathip lou jin penalty kapeh le kakeng hin kakipeh kha in. Ahi chu che jingin atamjo hi achang lou dimset nalai ahin. Hijeh chun khosung vengsung, masang laiya ti asei hon. Asei hi namauvin mihem kiti hi, songpi songchan atheh ati banga hi, kipumkhat hi hatna ahin, galjona ahin, lolhinna ahin. Khomipi te ho mabana chu sanga hoijo le phajo a pan ilah khom uva, tu chunga jong aveng aveng a serious tah a kapan u ahinla, kina kiphun umlou, hiche hi anopna ahin. Golnop akiti vangin aki serious kit louva le anopna avat kit in. Iveng iveng uva mi hina seikhel seival aum a jongle khonung le kiphulah ti ho hi ibol lou diuvin jong Pakai minin ikitem kit uvin ahi. Tuni nikhoa Pu Khaipao hi masanga Salbung a kana umkhom lhonin ama hin ajat jat na in ikhat jin, kamang abangin hilai a kahung toukhom kit lhonin ahile kidang kasa in. Pathen thilgon ahin, abana katunu ahi kit in, adang sese ahi kit in. Youth Club ngailutnan ken jong thil tampi kape nom in hinla, kanei kanga in atalou ti mai utin, tu chung hin veng lamkai a eina lhendoh kit u le, sum le pai katepu jong chief guest a ana kou kit u le, ijakai a hi sum le pai hi kana pudoh thouvin. Tuni nikho in pelou sangin Youth Club te kithopina le ipi ham adong lai khat na ana ja ding uvin, sum themkhat cha hijongle Charles veng minin ti jeng in kati, kaveng min uvin 10,000 hin peuvin kati. Ti chu kan seinom henlang, seikhel seival ma jong le kingaidam taute. Amen. Amen. Pu Ngamboi, Pi Ningkholam, Pi Baby, Pu Lunkholal Chongloi, amaho thilpha bol nom hihen lang, phat chomcha la nom hijongle aphat kahin hong e. Amasan, phat hoitah eipeuva Pa Pathen loupina kapen, seiding jouse, jin ja um ahilouleh kin neipa hon ahin seichai tauvin. Hijongle thilpeh kanei nom jeh a hung ding kahin. Chutengle tuchung adeh a Chavang Golnop ibol u hi kum kit phat hung lhung ding hoa jong Pathen in damna eipeuvin tin, lolhing selin bol jom jing u hite ti chu kahin seidohna bana, tunia kin a guest a hung panpi ho jouseu le chutengle M Songgel khosung mi ho jouse kangailutnau le kajanau salam kahin bol uvin, tuin Youth Club lamkai ho khat hung uvin lang. Mipi ho khut na beng ute. Ipi le tunia hiche program a hung jao thei a kaum jeh in Pathen min thangvahna kape masa in, chuti ban le tuni phatna chulai a Jin Gun ahin, Kinpi ahin, chuban le Jin Jaum, Kin Neipa, chuban le Jin Deichong, Youth Club, chuban le VA member ho jouse kajana salam kahin pe masa pen in. Tuni phatna hin, kei jong hi, nina het behseh lou mai thei u ahin, ahin. Songgel a hin, chulai Saint Peter's Boarding a hi Pakhai Pao chapa ho toh hin, boarding a ana um khom. Songgel khomi dan a hi kum thum kum li ana kicheng ahi. Songgel Youth Club hon in geldoh chu kipa um kasa in, midang in jong kakikoi pon. Songgel jong hi tu jeng jong hin, sun le jan in kahung pha jing in. Chuban le hiche Chavang Gol seh ibol pen u hi, anom mama in, aminthang mama jing in. Keiho kho Phailen jong khun bol ding ham ti hi aha sei he uvin, ajeh chu nangho bol husa na kona hi hung thanom hi diuvin kagingcha in. Hichea hi kavet na hile kabol jou lou vang chu kahe pouvin. Ahinla, nanghon hiche nan bol uva kon hin mi tampi kitilkhouna le mi tampin copy dingin adei e ti hi kahe in, na thilbol ho apha ho hi Churachandpur sung pumpi in copy anbol ding ahi ti toh kasei nom ahin. Football peh ding ahiu toh kilhon in thu kiha sei le khojin lang le ball peh chu nom lou ding ahin. Kei jong kanei kham kham, ipi ham committee ho chadonna kham kham khat kape nom in, ajat jong chu kisei da in tin envelope jong kahin chun pon, ka wallet a kona kahin ladoh a kahin pe jeng ding ahi. Mipi ho na thip dom dom in lang, chief guest hon thil anpe phat le khut ha beng a beng un. Khut beng piu te. Te chu la ngai ni pi le, kipa um kasa in, amasa in, ja um tah Pu Khaipao ahin, chule guest dang dang ho hin, Songgel kho mipi te ho jouse amasan kajanau salam kahin bol uve. Tuni hin chulai a, chulai muna kahung din hin, Kinom le, kinom lou le, ahung teitei ding dan khat in aum tan ahile, eipi jong le Songgil Youth Club hon jong nin geldoh jiuvin kakipah nau nachung uva kahin phongin. Guest a hung hi thusei tam a le koima na ngainom le thusei nom tamtah kanei ahi. Ajeh chu, Songgil te hi ei Churachandpur District a kho ijat um jongle, agu a hi mi jousen i vetna hi kipapi, kineppi um tah nahiuvin. Ken jong kana vetna le kakipapi tah jeh chun kithutoh uvin. Songgil a hi chen ding bang kana thunom ahin, ahinla akichen jou tahih in. Songgil te hi nakithungai uvin, chuna bana khosunga haosapu jong nanei hoi uvin, Pathen jal in haosapu jong haosa phatah nanei uvin. Haosa ihin Pathen ahin hetna le mi khosung jong hi akitup jep teitei ti hi akimu in nangho khoa kipat hin muchen in aumin ahile, hijeh chun nakithutoh nau ho le napankhom nau hi ivetna hile kipa um kasan, ken jong imacha hijongleng nei hung kou phat uva chu kakipana khamkham kahin pe ding ahin tin, hichan chu kei seinom hitante, kakipah e. Pao men, jongle. Kaphat chu hung lhung khong khong in, kakipah in, tuni hin chulai muna khomipi ho jouse hin, chuteng le tunia guest ho, mi thupi tahtah toh katoukhom jeh in kakipah in, kei jong thu kasei sao lou ding ahin, ahivanga kahung jeh chun kalung ahel in, chulai Songgil mun hi kei dinga kapute kho ahin, kaneo lai chun kana che jin, chulai sung kiphu khu iti kum ham kahepon, chulai jong hin kana jao phabeh in, kahung ji phat le hin kei hi kalung ahel ji mama in. Tengle Pu Khoneite, pute ho jong hadeh in, kho chaga hitobanga tomngai kithutoh anei u hi vangpha kasa in, Khonei, khomi ho jong vangpha kasa in, hiche ho jouse hi tuni Chavang Golnop manna ho jong hi koi lhoh a pat ham ti jong chu chi lhoh hin podoh hin nei le, hiche laiya tha le jung hin seng, adih in amaho chunga tuni hin kipa thu kahin sei in, kei jong chief guest pu chu sum tampi ape jeh in thu anop chan chan asei, generator athi jongle anga tho hin, ahivanga ken chuchen chu hin sei inge katin, naboncha chung uva kakipah in chibai kahin bol uve. Amasa pen in Pathen kathangvah in, chule M Songgel Village Authority hon lang, chule youth lamkai ho jongle, amaho chung cheh kipa thu kahin sei in. Phat chaina khat chu keiho a dinga chu chaina pen hung pang tang kati. Kichep ho jong hung ding hin, thu jong seinom tamtah kanei in hijongle, seida tang kati. Kakipah e ti chu kavetsahna jal in keiman jong kanei khamkham te han peng kati. Mipi ho ikhut na beng u hite. Ding doh u hitin closing prayer. Phat chai taona Pastor S. Amang in anei ding, aman anei chai tengle chief guest le anungjui ho jousen prayer inspection abol ding. Tipna nom kit u chu chief guest ho hi nang tunia deichom a kikou ho lungset tah in metse nei vetpeh uvin tia chi metse kichai tengle prize distribution in ajom peipei ding ahi jeh in, chi metse sot lou ding ahi jeh in, lungset tah in chief guest ho hi nang tunia anungjui a kikou ho hijongle nei umpi uvin ti chu avela Youth Club hoa kona tipna nom ahi in, tuin phat chai taona mang dingin Pastor S. Amang in ikou tauvin ahi. Mipi ho i umna cheh uva ana ding dingin ikihetsah kit uvin ahi. Lopi pen, hatchungnung, vahchoi le chotna lom Hepa. Khangthah nu le pa, ate akhang kabonchauva, kilungtona phajo, nang lopi suhlahna phajo cheh thei dinga, nangin phatthei boh din, Huhhingpu Jesu min a koma kahin thum in ahi. Amen. Khopi veng hung ta, Church veng hung ta, Sahei veng hung ta, Vengsang, DC veng, Lentul veng la, Lentul veng. Hello, Lentul veng, veng lamkai ho, lungset tah in chula hung vo. Na kiging tauva. Kiging ta na. Gollhang football a champion hi koi ham? Ha? Gollhang football a champion hi koi ham o? Vengsang te khatvei hung peng vo. Hiche Gollhang football first champion hi nei hung hopdohpi leu chun tia kahin tep e. Vengsang te hung vo lungset tah in, Vengsang lamkai ho. Keep silent, keep silent. Ajo le na sap diu ahi. Vengsang football, Gollhang football. Kino diu. Vengsang, Gollhang ho. Adang sese ina dinpi nalai un lang, veng jouse tun. Ajo le o. Veng jouse tun participate jouse abon in hung lang hung kilah vo mithai lungset tah in prize. Football participant jouse na. Church Veng, Khopi Veng tin hung jing vo na. Khat beh khat khat in hung vo. Mi khat khat, mi khat khat kol. Ina dinpi nalai lang na. Numei football a hi champion hi koi veng hinte nati uvam? Koi veng ham o? Sahei Veng te hung vo. Numei football champion goes to Sahei Veng. Sahei Veng te. Khai le. Abana hi participant jousen hung diu o. Aban banin Vengsang, Lentul Veng, Khopi Veng, Church Veng, chule DC Veng. Na prize chu ana kikhol khol tau o. Kipa um e, SB ni na topi tau na. Tuna banin, abana eihoppi ding Pu Khaipao kahin kou e. Volleyball pasal champion goes to DC Veng. DC Veng te hung kilah masa pen vo. DC Veng, DC Veng. Hello. Abana hi participant ho, hung pai pai diu o. Hung kilah pai pai kit tauvo na prize. Tuchung toh kisim ahi. Adang hi kisim lou ahi. Hello, hello. Abana, ina dinpi nalai un lang. Tuin pasal volleyball. Pasal volleyball champion goes to DC Veng. Volleyball. Volleyball numei a champion goes to Sahei Veng. Tuna banin participant hon khat khat hung kilah vo. Hello. Kipa um e pa, nei na topi tau na. Tun abana hin pedoh kit dingin. Kimpi nu kahin kou e. Nu Nemkhonei, hoiya um nahi mo? Nu Nemkhonei. Umlou na. Ama umlou le, aum le lungset tah in chulanga hung le chun kipa um inte. Relay race goes to, goes to. Sahei Veng. Sahei Veng te hung kit u. Aveng aveng a mithai choi dingin mi khat khat cheh kikou be vo. Kimpi pun, kimpi, kimpi pun, kimpi pun. Sahei Veng. Tun participant jousen hung kilah kit tauvo, lungset tah in. Participant. Team jousen hung kilah jiji vo na. Lentul Veng a nungah Vaboi. Ava, nungah Vaboi, chulanga hin, chulouvin na ngaicha e. Hello. Hello. Tua hi tug of war. Khao kilui te na. Upa champion chu koi ham? Tug of war a upa langa champion chu koi ham? Khopi Veng. Hung tauvo le, Khopi Veng te ho. Khopi Veng te ho, lungset tah in na. Henu ne, chi tua participant hoi lo. Hung kilah chai vo, hung kilah chai vo. Henu nei jong chi na hop chai phat le topi tauva na. Lim kilah ta tauvo. Memory full. Memory full. Kilo, kilo. Tun Jinja um. Happy le kita um inte. Tua hi tug of war champion gollhang a chu koi ham? Church Veng. Tun kilah tauvo Church Veng te. Church Veng te lungset tah in. Fel jet jet vo na. Participant ho na tang sisi hung kilah kit vo. Lim kilah hih vo. Lah vo, lah vo, na kilah nom chu lah vo. Tua hi tug of war nupi a ina lut diu ahitai. Aban lang chu kahe tia, na video vet ka hin sing, hai lang kai ka ham don dia. No, ina hop, ina lai to, aban lang. Tug of war nupi a champion goes to Saiveng. Saiveng hung tauvo, Saiveng te. Participant hung kilah pei pei vo. Khai le. Chi hap chai le, Pi Nengkholam in lungset tah in, eina topi tauvin na. Abana in hoppi diuvin, Jin Deichom a kikou Pi Baby in hung dingdohpi leu chun kipa um inte. Pi Baby. Jin Deichom a kikou Pi Baby in hung dingdohpi vo lungset tah in. Tug of war nungah. Tug of war nungah goes to Saiveng. Saiveng ho. Participant hon aban ban hung kilah tauvo. na hin, mithai chu lungmong uvin lang, lungmong tah in ana tou tauvin ne. Khoi o, khoi o. Kipa um e Pi Baby, neina toupi tauvin. Ei, chulai lamlha na ipoi. Ipi bol a lai nung lamlha u ham. Avan ho nilhah kihong dei tai. Aveng veng a, aveng veng a in sap diu hi, chi o. Kikheng tou te.